Istri awak tu, Pak, diagiah dek Allah sipaik palupo. Di kok Apak suruah no ka Bukittinggi, ado nan Apak bali, lupo no, balian iko yo, Diak. Jadi, Wan, kiro no lupo, jan dibangihan. Ah, bialah, galak se awak. Wan, se pi ka pakan. Ah, guno no istri palupo tu salamo ko kito bini, Pak. Nan ambo lah lamo tahu. Apak lah? Alun. Istri palupo tu awak nan baruntuang. Ah, untuang no. Kan sakik baranak tu, Bu? Iyo kan? Ah, dilupoan dek Allah, baranak lo no ciek lai. 2 tahun sudah tu, baranak lo ciek lai. Sabananyo sakik baranak tu, dino, pi dek no lupo sakik tu, baranak ciek lai. Kalau takana dino, Pak, ah, nyo mandakek Yuda ka dia lai, sakik baranak ko mah. Banyak jaso.